twiyumvire amakuru y'ibyamamare. Yego rwose, amakuru y'ibyamamare bamaze kuyageraho ukimara gufungura iyi video. Njye babagezaho Mwenyewe Egide. Turakwakiriye niba wamaze gukora subscribe, ikaze mu muryango mugari w'ibyamamare news. Bruce Melody ni umuhanzi tugiye kugarukaho muri iki kiganiro cyacu. Tugiye kugaruka ku rugendo rwe muri muzika. Itahiwacu Bruce niyo mazina yanditswe mu ndangamuntu. Ubanza umubyeyi we yaravugaga intsinzi n'ingazi umuhungu wazazamuka mu rugamba rw'iterambere. Itahiwacu yashoboka ko umubyeyi we yavugaga Primus Guma Guma Superstar, umuhungu we yegukanye ku nshuro ya 8 muri 2018. Ese Bruce Melody yatangiye umuziki ryari? Yaba yaregukanye Primus Guma Guma Superstar? Yagira nkubwire ko 2008 yafunguye inzozi z'umugabo w'i Kanombe Bruce Melody. Inkuru zitandukanye zikaba zivuga ko uyu mugabo yatangiye ari umuproducer akorana na Amag The Black, Piano ndetse na Junior Multi System. Muri 2011 nibwo yaje guhura n'umuproducer Fazo wanamukora indirimbo zatumbagiye izina rye. Uyu muproducer wakoranaga na Rick ubu sigaye yibera muri Amerika. Muri 2012 nibwo Bruce Melody wize amashuri abanza kuri École Primaire Busanze na Groupe Scolaire Camp Kanombe yatangiye kugira izina rikomeye muri muzika. Icyo gihe yahise agirana amasezerano n'ikinyamakuru inyarwanda.com ngo kijye kimufasha kumwamuriza ibikorwa. Muri mwaka kandi ni nabwo yaje kugira ibyago byo gupfusha mama we umubyara. Bruce Melody wabonye izuba tariki ya 2 Werurwe mu 1992 ubwo yizihizaga isabukuru y'imyaka 24 amaze avutse. Yari amaze kugera ku rwego rushimishije mu muziki, ari nabwo yaratangiye guhangwa amaso na benshi binyuze mu ndirimbo Tubivemo yabikeye bigacika muri 2012. Uyu muhanzi kandi yishimiraga ko yegukanye ibihembo bya Salax Awards ndetse yanitabiriye irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar. Muri 2014 yisanze ku mwanya wa 3, naho muri 2015 akaza ku mwanya wa 2. Ese amaherezo y'umuhanzi azaba yahe? Yaba yaratwaye Primus Guma Guma Superstar? Yagira nkubwire ko uru rugendo rwa Bruce Melody mu mateka mu muziki igice cya mbere. Ejo tuzahure mu gice cya 2. Itahiwacu Bruce wamamaye nka Bruce Melody. Njye nari Mwenyewe Egide. Amateka y'abahanzi nakagaruka. Ciao na hejo.